Ben telefonu şuana deyip aittim o zaman. Sen ben telefonumla jumsun bolmasın, düşündün be? Ne menen jasırganıñız bar ma, ya söylesip jürgeniñiz bar ma? Jumsun bolmasın dedim. Kimmen söylesken men? Telefonum şuana, kaşan görsen şuqaysan görsen. Oman ana jumsların üstüne üydegi, düşündün be? Balañızğa qarasam, kiriñizdi jumsam, awqatıñızdı asıp qoysam, başqa sizge ne kere? Hammesi qılıp atırman go. Ma, uyt söyleme, ma özine qara, oğan özine. Qandayım sendesiz, mağan eşqanday keul awdarmaysız. Менің не күнәм бар? Нижат, сенің мақсатың не? Көшеден бері келмейсіз, күнде телефонда отырасыз, басқа не қылайын енді тексермей? Маған даусыңды көтеріп сөйлеме, түсіндің ба? Көтеремін, уже шыдамым таусылды мені. Шыдамың таусылса, жоқ бол бар үйге, кетіп бар аяққа, шығып жоқ бол. Жазамаймын мен сенде бақтың мені. Босат үйде. Кетпеймін мен, неге кетуім керек? Анамның үйіне қайсы жүзіммен барамын? Кетесіз ба, өзіңіз кетің ба? Е, кетпесең бар ма, білемін кетеме. Еркек бол, сен ұрсын тастап өзің кетеме. Кетің, кетің, қайтып келмей үйге. Сенге қатын сүмелет қолыңды ажырасып тұрмасам болмады. Сізді мен артық айтқан қаптерім үшін кешірім.